Mae prosiect pleidlais yn gyfle ledled Cymru i gynnal etholiad paraleli gyd-fynd gydag etholiad y Senedd yn 2021 yn eich ysgol uwchradd neu leoliadau eraill. Gan roi cyfle i ddysgwyr rhwng 11 a 15 oed ddysgu mwy am sut mae pleidleisio yn gweithio, pwy ydy eu hymgeiswyr gwleidyddol lleol a gwneud penderfyniad ar bwy maen nhw eisiau pleidleisio drostynt. Efallai ei bod hi'n anodd deall sut bydd hyn yn gweithio gyda'r holl heriau ychwanegol sy'n ein hwynebu ar hyn o bryd. Gadewch i ni esbonio. Cam 1. Cofrestrwch. Cofrestrwch eich ysgol uwchradd, neu os nad ydych mewn ysgol uwchradd, cysylltwch â ni i ddarganfod sut i gymryd rhan. Cam 2. Ymgysylltwch. Rydym wedi creu ystod o adnoddau di-bapur am ddim sy'n gysylltiedig â'r cwricwlwm mwyn helpu pobl ifanc i ddysgu am yr hyn y maent angen ei wybod. Bydd digwyddiadau ar-lein i'w dewis hefyd, ond nid yw rhain yn orfodol. Cam 3. Pleidleisiwch. Derbyniwch ddolen i chi y bleidlais, anfonwch at ddysgwyr i'w gwblhau ar unrhyw ddyfais unrhyw le. Ond pam? Pam ddylech gofrestru ar gyfer prosiect pleidlais? Bydd prosiect pleidlais yn rhoi'r cyfle i ddysgwyr ymgysylltu â materion gwleidyddol a chymdeithasol, a thrwy hynny, deall sut all eu pleidlais lunio'r byd maent yn byw ynddo. Ar ôl y bleidlais, byddwn yn cyhoeddi map llawn yn dangos canlyniad y bleidlais o bob rhan o Gymru a sut byddai'r Senedd yn edrych pe bai ond pobl ifanc 11 i 15 sydd wedi cymryd rhan yn ein hetholiad cyfatebol wedi pleidleisio. Os nad ydych mewn ysgol uwchradd, neu os ydych yn athro, athrawes neu arweinydd o leoliad arall, gallwch gymryd rhan o hyd. Cofrestrwch ar ein tudalen gofrestru am fwy o wybodaeth.